Wan sugui di khairoksa bwta ongoi nijini Buphayung bai hwalai kotor hwalai mani yagulo baksa rok ni bisingo hongka hingke bulai toklai bo ongo sak rok tukumano phiaba obo hongka hingke bulai toklai wngmani jagao Buphayung ni yak tansui sikha abo bo kainwi yak no belai kheno wana jaknai koktwma social media o kasaui phaikha nijini bwta ok Buphayung ni yak tansui sikha kainwi no phiaba oro sungmung hingke obo se khairokni bwta Buphayung nijini bumani bohokni khoroksa ke achaimani yagulo cherai phangsini khairokni khlaiwi ha bai twi bai thwngwi phaimani phiaba eklogi amsike tori logoi phaipano kisapano maya nangliya de nijini Buphayung no obosho o jagao sungmung kotor ongoi achai phaio o koktwma wngkha Uttarakhand ni o koktwma social media o upload wngmani yagulo mar kheno borok rokni reaction nugnani mankha tei lukurok bo belai kheno wana jakha o koktwma rokno khwnamani yagulo 25 বছর umorni Angres Singh bini nogo tei nokni borok rok bai 20 December ni phungo nokni walaimung kotor achaimani bagwi emon je lamao o walaimung phenani nangkha oboni kimaria kheba dam Angres Singh sara jibon tabuk poja hornani nangsinai tamni gangke o walaimung kotor achaimani bagwi bini kainwi yak kwrwi bo saksaichung mai khosai mania saksaichung samung khlai kuno dino phano chawi manglak bini yak kwrwi kha bo tongphano kwrwi suk wngwi thangkha phiaba obo achai phangsini obo hai wngwi phaimaniya tabuk bo 25 বছর umoro haike yak tansujagwi se omo kahai wngmani mamla belai kheno khairokjaknai wanajaknai koktwma social media o kasaui phaikha Angres Singh sawi khwnarika bini bwta Mumbai ni simi nogo kifilkha bini bwta ni bumung wngkha Purab Singh shanibar ni salo Mumbai ni simi nogo phaimani bini bwta tei sairik ni tinta digio hongka hingke bini bwta bwta khlai tongphaikha bini Buphayung no kok torko bitorko wngmani bagwi tei bwta simiya bini logio tongo bini bubasui tei bini bono acharinai bini sakni buma bono pal ke romlai akoi chakur kubuk bai bini yakno pal ke ralaikha bini bahan no amsike khairokmasincha khlai hamla khlaijakka chakur bai rajakmani yagulo bo nije yakni bekreng tongmani obo porjonto bahan chiklai fataro ongkhorwi phaikha tei abo simiya bini totra rogo bo hamla khlaijakka chakur rok nangkha phiaba o jagao jotni slai lasimung kotor hingke tamo saireman o jela phungni simi sairik saradin bo yago thwikupulung totrao thwikupulung sagon dukumanjak khlaiwi bra wngwi tongkha phiaba kebo phano bono khairokjagwi maya nangjagwi khlaiwi bono masafano hospital o tlangnani nailiya bono haikeno bra khlaiwi yak thwikupulung khlai khiklai toniwi rekha masapano bwskango nugjagwi kebo phano sungnai kwrwikha bo haike klai tongmani kebo bono swisukphano sungnai kwrwikha belai kheno lachimung kotor o kokro phiaba o jagao manbwta humanity amsike thwijak Angres Singh no twi porjonto khaninani kebo kwrwikha ajarao Angres Singh ni je yakno treatment rinina tongmani lernankari onek somoy lai thangkha lersugui thangkha aboni bagwi bini yakno ranani nangkha hini doctors rok sawi khwnarikha phiaba Angres Singh bo sawi tongo kaisa yak ramani yagulo tei kaisa yakno bo doctors rok pal khe romlai tei kaisa yakno bo rawi sikha hinui
Phiaba wansugui naiji je bwta bono chakot bai hamla khlaika o bwta no bono ambulance bai khlai hospitalo langui thangka obo bo sakni je karnamano hoinani naimani tei wngma klaikha naikiba tamo phunukmani klaikha. Treatment manmani yagulo Angrez singkut mote khlai bini parani kaisa police station o phaiwi bini bwta purab sing tei bini bubasingni bumungui FIR khlaikha. Police rok sawi khnarika bini FIR rok no basui narka judge patal khlainai no hini police rok kok rwkha phiaba o jagao swngmung hinkhe obose khoroksa tei khoroksa no kaisa borok walaimung amsukde torwi.